Amigos, hoy me van a acompañar a darle una nueva vista a este teclado. Tal vez aquí no se ve, pero las teclas ya están bastante viejas, ya están muy brillosas por el uso. Ya tengo con él como 3 años, entonces quise darle una nueva vista y eso lo vamos a lograr gracias a estas keycaps que encargué. La verdad están padrísimas, me encanta el concepto de que así se ve todo blanco y la tecla esté pintada aquí. Entonces, pues realmente podría ser un video más largo, pero pues vámonos rápido a lo que vamos. Así que ahorita les enseño el resultado. Está desnudo. Vamos a aprovechar para darle una pequeña limpiada a este teclado. Y bueno, este es el resultado. La verdad ya hasta siento que tengo un teclado nuevo, pero vamos a verlo encendido.